Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Kijing benar, kibaya bat COVID-19 mentah kasni. Tarik September 2020 hadu sibaje mensengi hilang gumne. Kikis ki batmai baro hilong nyau nagini nyau southway ki day po East Castles padagini ki southway iway day na po ki armed forces paramilitary forces but southway na ki way West Garo Hills Nreo East Garo Hills are Ribhoy Khan Reo are gede na po ki armed forces paramilitary forces but Khatsao na giwe South Garo Hills lie East Janta Hills Kanda ki case baro kelum lang ki balong active menta kasing kilong si hajar si spa prapun Reo pada kini si hajar si spa prapun Reo praspa khatlai Kidai kibadan hapo East Castles. Pada kini praspa khadlai ar hajar iway kidai ki armed forces paramilitary forces pada respa khad ar kidai iway West Castles South Pusan Ribhoy Nyaupuai pada kini Nyaupuai pra kidai ki armed forces paramilitary forces pada respa kidai iway West Janta Hills are East Janta Hills are Pulai West Garo Hills Shispa Khat Pra pada kini Shispa Khat Pra Nyau Pra kini armed forces paramilitary forces but South Ho kini giwe South West Garo Hills lie South Garo Hills Khat Khandai pada kini Khat Khandai Khatway Kidai ki armed forces, paramilitary forces, pra kidai na kiway. East Garo Hills, Prapulai. North Garo Hills, Kandai. Kibala recover mentakasi, baro kelum lang kilong, Prapulai. Pada kini ki Prapulai, nrifu pra kidai na po East Castles, Kandai kidai na ki armed forces, paramilitary forces, South Kandai kidai na kiway. Ribhoy, Sun, West Garo Hills, Nreo, East Janta Hills, South. Baru kibala recover hadu mentakasi, kelum lang gilong, si hajar, laispa, kapra. But menem step idar iwe ibal khlad no, ibadai positive case COVID-19, but kiwe jingpang. But baru aku bala khlad hadu mentah kilong khadlai. Ki sampel bagi fat test mentah kasi hadu ar baji menski kilong khandai pu ar hajar south pa san pulai. But baru aku test negative kilong praf kandai hajar sispa ndrepuar but ki test report ki baginang am hadu arbaje mensi mentak si kilong kumba nyuspa nyokusa ki bril ki barong sipo kajalla kajungi hadu arbaje mensi mentak kasi gilong laifu arajar kandai spa kandai pusat ke break up ke bayadai bagi kes ke bathamai nyau mentak kasi gilong gumnya hapo East Castles kidan South Way pada gini South Way arfu fra ke high risk cases
iway the military of armed forces paramilitary forces iway idei na po iberi bawan papet kumka ILI case kemut influenza like illness are gede sari cases iway di na po armed forces paramilitary forces lie gede are ki staff nurse ki batray po civil hospital po Ganesh Das hospital but iway ide grade 4 lie kide security guard hapo IIM are kide ki returnees South Garo Hills lie are kide ki returnees iway ide high risk case East Garo Hills are kide ki high risk cases Ribhoi Khatn Reu Khat Sao kide ki high risk case but are kide ki armed forces paramilitary forces West Garo Hills Nreu kide ki high risk cases East Jaintia Hills Khandai Barok Khandai kide ki return idon iwi bakhlat no mentakasi hakapor mestap kekerteng kejung i galong Dil Bahadur Beswa Nyufu Arsnem Gerta Shenrang ilalaj poi hapo ka emergency jong ka Negrams haka shtarik September Hajar Arfo haka por Shibaji line in it step Club haka Artarik September Hajar Arfo haka por Pra Arfo Pra Saukusan step Clot in a type 2 respiratory failure. Day badan but COVID-19 pneumonia. But idan ke jingpang ke belah hamslam ke day kita kikot ke COAD ke yang chronic obstructive airway disease. Idai napo Krishnong Nong Mensong. Person is from Nong Mensong. Lejung tu inos nanek Ganesh Das salai jakot kapaha menta baru Krishnong gila kamno ek to ka ya Krishnong baru. Katu nomor ba ngilap i bilang positif ilet syaba khlat i bahayeng jungi apa lai jakot. Te menta napo lai jakot di si gidang le contact tracing i barakhat te kajing khang e Krishnong tam kan nyarap e contact tracing akan ni kapor. Te mas ndep contact tracing dangil ates kiba kidantang nyungut kibalong high risk nyungut dangil ada tes kini dah bomdan iruel te kamot ni supply pada itu ne Hakano kador bade iyo banlek namar life way trek ile sala ko register pade kami ke report ni ba iban positif namar kita si haka sitarek por giwan namar kidon giwe ki batrai lang bati kilang positif kita kisate si pada haka sitarek kisalap gi sitarek te na kito bagi lapi sitarek menen kata kali menen kisale itu contact tracing i berkat salap i village po ayuru kan siapa lain ko tak kini bet nganong pai kini ginja namar mentak lai i hiba kelas sedang bon kikis te kamot kaju ke jingbatha ka ba na health department ngin bot perking hai gini ka khamtam e badeng mas but ka physical distancing but on site kikti ban bot perking gini tama kini kan niati tama kaslong tanggawai galong bang indai kendo ngile cheno ngidang kimas ni yadai lading yadai kiweiru yadai ladiru ya kata tinggal mendom lalaj nama kumakalong mentahi ngi bagani kelas dak kampur keleng mo te ngile kapala ban kontin te kin ngipet kum hapor rilbong kadang sakut betang harilbong ngipe hajul para ka sakut be hajul para mau ba sakut mau ba te nginepet kumno hakini kisi gaya mau gini ga harus kamde ya ba kim kit khia ka silong tang badan hakiman hakidon hakipor ke baki klat ki perhiare ka mas ka jungki ki akran ki tang ka klat ya gani takadang ngilawan ra ya katu bungiong ka behavior change individualized training dan ngila iyo gani ka training nak man ngi piwei so thu ba kumno ka por step kan ka jingpang tang na kata nang tangin laban continue gani ka jingpang hendai te kumbalang mental ada
Fi ong yeno bandeng mas boro sisi kata bah ya kata mo tamalong ganda kila sutu bahkan don ke physical distancing apa filaji apa filawi ke mas ke jong fi pindon jengai ni yue tegap yang ri fi kendo marjan pimdang di mas fi ekran te lada yue long positif kamu kiwe ru kila sio la kayo nri ngalai i mentang ngalai i syai gani kidan gitu gibalong positif kibaran apa ki hospital kidan gitu gibalong positif kibaran apa snong kiba kia kendo mo kram ke jingte bagi long positif kila ada be kendo ya giwe ndai tang nomor bagi dang mas kia dai ladi kita giwe kimio ya kata ngelai i bah kata yang bakani ke jingdang mas kadai ke bakong san lah mo